Ya tabi sama lemai bala menyadi peninga semua begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ungkup ke lemai tu iya nya tusun ke 24 ke dianti-anti kitai ini Ensera Nyebur Sebayan ke menua Lubang Ribut. Nya alai bala peninga bisi da aku udah nganjung saut ketegal aku ke bisi nanya ba tusun ke 22 ti enda salah aku nama bida Emparan nya Burus Payan enggau emparan Raja Naga Tasik. Udah aku nyaut nya diau bisi ku udah nganjung video nya. Aa. Nya alai kitai neruska enggau tusun ke 24 enda ibuh lama kitai betangguh kitai ka nemu. Nyadi ba ujung tusun ke 23 aku ngeleka ke sentang pengawa Kumang Keling enggau Nyabur Sepayan ke kediri di bilik. Ke ka ngatur semengat pengayau Ranggi lalu ka ngidup ke tulang ke debai seduai ari menua pemati pengayau Ranggi. Nyadi tulang dekuta mua ari sepiak semengat dengkah mua ari sepiak. Tu ke dedinga sida tiga amat nyu. Enda nemu ku agi nyun engkuda dua utai ke didinga ba sepiak nya. Nya alai Keling enggau Kumang sigi nemu meh pengawa seduai iya nya ga pengawa ajih. Iya menda lama udah nya bisi beribut asai nama kediri empu. Nya alai bepusin da ribut nya kenu ku ensera. Ta bepusin balat da ribut nya tadi lalu baka ke ngangkat ke kuta ke sepiak ke bisi endur semengat. Nya alai semengudah kuta nya ke dangkat tadi deh ke laban bedinding ke pua kumbu. Em semengat nya tadi enti da peda mata orang ke berantu baka sida Kumang Keling enggau Emparan Nyebut Sebayan segi tubuh tati ba menua mensia. Nadai ulih peda nya. Nya alai terangkat da nya tadi, dia da ribut nya lalu ngengkah ke semengat nya ba entang kuta kedua nya tadi ngelanggar kuta ke endur engkah tulang ke dipagar ngena pua kumbu mega. Adai tenda ngenyelai nya. Nya alai dia da semua pua kumbu tak betipan ari atas. Sepengudah puak kumbu nya tau betipan manah datur ribut baka nya peda ribut lalu nadai agi muput. Tak bejur-bejur meh tubuh ke dipeda au ke nguna puak kumbu debap baka ke tinduk. Nya alai sepengudah ribut ke muput nya tadi ngetu dia deh Kumang bejaku enggau seduai dua nya enggau laki iya Keling enggau Nyabur Sepayan. Lak kaja wai nemu iya angkat lagi deh. Bisi maya iya angkat mih iya. Pia deh ku jaku. Nya alai Keling lalu ngangkat keterimpu ari penuduk iya mansut keterimpu ke ruai. Pia mega nyabur sebayan nitih kaki iya. Semina Kumang aja ke agi dibilik. Nyadi Kumang lalu berapi. Nang tak begenya meh ngitah ke nadai utai ke nyadi. Berapi iya dibilik. Laban ari ti dikira ke ngena maya orang da Panggau Libau nyudah ka tengah hari. Nya alai dikenang kitai menyadi pengawa Keling enggau Nyabur Sebayan lebuh maya ke deruai berandau mega enggau bala bukai nyadi maya nya Laja enggau Lulong tadi betul-betul endar. Sama bisi deruai laban Lulong tu tadi ke benung beranyam deruai iya. Aa. Nya alai deh tanya deh Laja tu tadi nyebur sebayan. Enda nemu dih datai ku Igat. Huh. Pia deh ko Laja bejaku enggau nyebur sebayan panjai merandau nya menyadi. Au, kiruh ke aku bepadah deh pia deh ku jaku. Tang penatai aku peda ku kitu bisi meh tuju bisi meh kebuah. Nya alai aku nyu beguna ke bala da munggu tekung. Nya alai ditusi nyebur sebayan magang iya ke nguna uchu laja ke benama Bujang Kelemayang Mandai. Iya mega betemu enggau Jinggau enggau Serinau anak Laja Lomua. Huh. Nya meh Lulong lalu nimbal iya. Di dom. Di nyebut sida nya aku nyu lelengau lama endar ga endu denda kitu uchu mega lama denda kitu. Nya alai Laja lalu bejaku enggau bini iya enggau Lulong tadi. Huh. Ti anak tua nya dua iku nya. Nyepau meh seduai ka kitu ka nemuai. Uchu enggai meh nemuai. Ba udah danu. Kumbai kita suba. Huh. Enda ulih ngambi telu burung geruna. Pia deh ku jaku nyu ngenang cherita lama laban kemaya mandai suba ke mechah ke telu. Telu manuk enggi bungai nuing. Lama deh enda ke panggau ka. Pulai ari menua langit suba enda meh ke Panggau Libau. Eeh dewai ti bala anak bala uchu enda nemu ai. Tua salah meh. Lapa ga tua enda ga nemu ai. Pia ku jaku Lulong tadi madah ga laki iya. Keling munyi nya ga saut ninga dua-dua dua nya ke bejaku. Eeh. Anang ke seduai dia kan. Enda tuai ni orang tu pen. Sama meh sebaka. Jarang ngelawa saigat ke baruh ke emperan panggau. Eh ukai ke jarang agi. Sebut ke meh taun udah ti sida enda kitu. Nadai aku kin. Ku jaku Keling ka kena ngenyelapka ati menya kini. Panjai randau, panjai mega jaku kenang semua tadi dini nya lah kira. Nya alai nyu ngenangka pengawa dini nya lah ambis pengawa akan. Tang bala anak bala uchu kai iya ngira nya ga pejalai sida jauh. Ila meh begulai enggau sida. Tati duai deka ke baruh ngelawa munggu tekong. Nadai nya salah dan ketat lama udah enda betemu kita pia ku Keling bejaku ngagai Laja. Nya alai nyu pengelama ke berandau peda huh jejengka datai ari setak. Kidu kidu pejalai nya. Tudah aya pandak segatak kemansang ngagai ruai Keling. Ndai nama debai diakan pia ku Keling meda pandak atak nya tadi ke bejalai ngelawa iya. Bisi utai debai diseluk au aaa ba seluk mit tangkin iya. Eii akan. Dini nemu utai bukai ke debai aku. Tak nangkin seluk ke mit tu meki ipak tubuh aku. Ga tubuh aku enda sebaka enggau tubuh kita. Pia deh ku iya. Nebai kitu ka kan ka meda nama utai debai. Nya alai datai deh aya pandak segatak tu tadi ke ngelawa Keling. Nya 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 nama deka meda. Apu akan. Huh. Tenju baka ukai orang ke ari menua Panggau Libau ga utai ke ulih dia akan. Tunu pala patung enda chukup nya. Pia deka Keling ngerara. Nemu kita menyadi utai ke ba seluk iya nya. Huh. Semina dia ke tak bulih ikan seluai tiga iku aja ulih iya. Entah ka enda nemu. Mayuh ga bubu ke detan. Teka tiga iku enseluai tu ga ulih aku akan. Adai mutai. Ngelama tu pemansai bai pemansai meh penuh akan. Lanji bai lanji meh penuh akan. Tu nan nemu. Nama teka tiga iku aja. Bangat ga ikan ngayah ka aku. Pia deh ku jaku tai tu nya tadi aya panda segata. Dia deh nyu bekelekik bala ke nembiak ketawa ke iya. Ninga dia ke bulih semina tiga iku aja ikan. Ti ikan ke besai deka sema baka sida empurau semah tapah enda ga kira. Tu enseluai. Het baka kena kala makai ikan, ku Laja ga ngenu iya. Nama bai ku utai ka tiga iku. Inya pama mah. Pia deh ku Lulong. Ipak te kulih iya mah. Ti besai lagi udah suba bulih babi enda ga alah iya. Nengangau kita iya ngulih ke. Tu maya iya enda bulih. Pia deh ku jaku meh mayuh kelikuh nyentuk ku Mang menyadi lalu ngerebak ke pintu ari bilik. Nyu bekangau iya. Udah wai. Udah uchu pia ku Kumang. Aram ke bilik merarau. Nyadi dah udah nyedia kediri empu deh wai. Pia ku Kumang bejaku enggau Lulong. Udah meh tadi wai tang laban ke duduk dunga ditu. Ngatur anyam tu seraya ke meda orang deruai kadang nganyam de bilik mekadang tang menya melebuh maya mata kerindu meda ke setak ulu setak ili. Tu baka amat ga munyi ko iya nya tadi. Daram sama serumpu ke bilik makai wai. Makai adi pia ku Kumang ngangau ke Laja mega. Nya alai ninga munyi nya, nya Laja ngasuh Lulong tadi ngambi asi ke bilik iya. Sama mega sama nama nya tadi saum serumpu makai. Ida dai nyadi ambi ke asi dah pia ku Keling. Baka ke ku nadai berau. Ngaku nya dia sapa ke agi enggau makai. Lauk bisi nyedia. Nya alai ninga ke munyi nya angkat da Laja enggau Lulong tu tadi lalu enggau tama ke bilik. Pandak atak aku dakan enda debai di akan enda sinu di meda aku ka tiga iku ikan tu. Huh. Aram akan nadai menya ngasuh di pedih ati ngagai aku. Ikan da nya puang ke nya ba dulang udok. Ba udok enda makai ti enda nya. Tikau gembing nya pia ku Keling nunjuk ke mayau iya. Nya alai enda juga udah pandai atak tu tadi nikau ke nya tadi ngagai mayau. Ada taban ke mayau. Ikan tanya nya tadi ikan enseluai ke ulih bubu iya. Nya alai seluk lalu dengkah mega bedepun tiang. Huh, tama seluk orang muda menyadi depun tiang keling ke besai. Kai dia. Nya alai betangkan-tangkan tama ke bilik. Lebuh ke datai di bilik, dia da nyabur sebayan. Iya tekenyit meda pengayau ranggi uduh udah duduk dugau-dugau. Huh. Dulu iya makai. Nya nyenyuap-nyuap asai. Apo dadi pia ko emparan nyebur sebayan bejaku enggau Ranggi. Huh, amat enda jugau deh. Eii lama denda ka ngasai ke utai beketau. Diau de pulau pulau kediri. Semina makai sumbuk lalang nama ga guna nya. Semina makai pui nya buah inya kanyut. Ni ga asai. Tu nya tu baru tai dempa. Huh idup seput mensia mentu. Pia ku Ranggi bejaku menyadi reti nya tadi pengayau Ranggi udah angkat. Udah nyadi mensia. Nya. Ni, udah ulih makai asi. Iya ti ukai mensia menyadi asi nya pambus ah ari dagu. Kenu ko cherita tuai orang ke lama em beketu ku iya menyadi. Tang aku enda nemu ne. Tang aku kala ku nanya orang em tau tanya orang ke tuai enti aku salah menyadi tau betul ke ba ruang komen. Enti orang nya udah datai di menua Sebayan laban kitai tudah beserara nyerara diri neh. Pinggai iya ka nyintak pinggai nya tadi nemu pechah. Nya. Iya ka megai utai tadi dipegai iya tadi enda ulih kenu ku orang nya. Ti makai tadi ka nyua nama nya tadi asi tu tadi nemu tembus bumbus jari. Iya ka nyuap nya tadi enda enda mas enda tama. Tah. Keni ku nyebut nya. Kita ke tuai-tuai tau madah ngagai bala orang ke biak kenu ku reti. Tang ti kitai bedau serara bungai agi kunsi ku reti nih. Aa. Pengawa ngetas ulit serara bungai nya ke ngasuh kitai enda saum agi enggau orang ke dintu orang ke mati nya. Kira baka nya menya menyadi neh au. Kedebai aku tu tadi ensera tang itah ke bisi meri seleka dua utai ke amat nyadi ba pendiau semengat kitai ke bansa ti udah pulai ke Batang Mandai. Lebih kurang ke nya meh iya. Ai jeleka kitai dulu menyadi au reti nya tadi kita nemu pengayau ranggi udah idup nyadi mensia maya de menua Panggau Libau semina nganti maya duai nyabur sebayan. Nurun ngagai Munggu Tekong aja laban de Munggu Tekong din dia de Nyandau udah ngasuh bala bukai nya tadi nyedia ke terimpu lalu babi belang Bujang mega udah dengkah de kaki tangga semina nganti dua dua nya ngenatai ke terimpu ari menua Panggau Libau. Bekerinda megaya orang de menua Munggu Tekong meda penatai nyabur sebayan enggau pengayau ranggi ari langit mingkai. Hah, anti kitai aja. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku peninga. Selamat lemai. Terima kasih ngagai bala kita. Mupuk aku.